Nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zaj dab neeg caij tsheb lub me nrog tus neeg tuag yog ib zaj dab neeg uas kuj txaus ntshai thiab. Nws tshuav sim rau peb lub neej nyob rau lub ntuj tam sim no uas peb yuav mus qaib teb qaum teb, yuav mus saib kwv saib tij los peb feem coob tseem caij tsheb lub me. Yog li ntawd, sawv daws ceev faj tsam ib hnub twg koj ho yog ib tug tau caij tsheb lub me nrog ib tug neeg tuag zoo li ntawd. Ua ntej uas peb yuav los mus sib cog mloog zaj dab neeg no thaum pib mus rau thaum xaus, yog tias koj tseem tsis tau kuv tiv tam los yog kuv like rau kuv los ho pab kuv like thiab kuv tiv tam ua dej siab rau kuv thiab. Nyob nyob muaj ib xyoo ces Vam Leej txiv mob mob lauj, lawv coj mus kho rau qhov ub qhov no los tsis zoo li, coj mus kho rau tej tsev kho mob me aiv tag los tsis zoo li. Ces tsoom kwv tsoom tij thiab kwv tij neej tsa txawm sib tham thiab pom zoo kom Vam Leej coj Vam Leej txiv coj mus kho rau nram nroog loj. Ces Vam Leej txawm coj Vam Leej txiv mus kho rau nram nroog loj lauj. Tiam sis Vam Leej mus ib leeg xwb vim hais tias lub neej nyob toj siab, kev txom nyem mus los siv nyiaj txiag ntau, muaj qoob muaj loo, muaj tsiaj muaj txhu nyob pem vaj pem tsev, nyias muaj muaj nyias hauj lwm, ces thiaj li tsis muaj leej twg nrog Vam Leej mus. Vam Leej coj Vam Leej txiv mus kho nram nroog lauj, coj mus kho kho tau ib hlis ntau yuav muaj ob hlis, kho npaum cas los yeej tsis paub zoo, tsuas muaj hais tias mob hnyav zuj zus xwb. Ua thaum kawg ces nyiaj los tag, ho Vam Leej txiv los tsis zoo li lauj, ces cia li tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Thaum Vam Leej txiv tso lub ntiaj teb no tseg ces Vam Leej ib leeg xwb lauj, tsis pom qab yuav ua li cas. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas tseem tsis tau muaj xov tooj hu li niaj hnub no na. Tsuas yog hais tias leej twg yuav xa xov xa hmoo ces yuav tsum yog sau ntawv xa rau pas xab nis thiab xa rau luv me xwb. Ces nyuaj heev lauj, tsis pom qab ua cas lauj. Vam Leej txiv tuag lawm ces yuav coj mus ua cas los tsis pom qab ua cas, yuav thiaj li txiav txim siab thauj los tsev, tiam sis tsis muaj nyiaj li lawm thiab thaum ntawd. Nyiaj tshuav me me ua nqi tsheb lawm xwb. Ces mus nug tej tsheb, xauj lawv cov tsheb kom lawv pab thauj los txog vaj txog tsev mam li them nqi tsheb rau lawv ces tsis muaj lub tsheb kam thauj li lauj. Lawv hais tias yog tsis tau nyiaj ua ntej ces lawv tsis kam thauj, thiab deb deb li los mus nce roob nqis hav. Lawv cov tsheb no nyob nram tiaj nram nroog xwb, lawv cov tsav tsheb no lawv ntshai ntshai tej kev nce roob nqis hav li thiab no ces tsis muaj twg thauj lauj. Vam Leej nrhiav nrhiav ib hnub ib hmos los tsis muaj lub tsheb kam thauj li. Thaum kawg ces Vam Leej tsis pom qab yuav ua cas, yuav thauj los tsev los thauj tsis li tau, yuav muab coj mus ua dab ua qhua los tsis muaj tus kwv tus tij, tsis muaj neeg sib paub nyob qhov twg li, yuav ua cas ua dab ua qhua tau. Yuav muab pov tseg coj mus pov tom hooj sam xwb los twb tsis paub hais tias xyov vaj hooj sam nyob qhov twg li thiab lauj. Ces qhov twg qhov nyuaj lauj. Thiab xav hais tias yus ib leeg txiv xwb li cas los yuav tsum muaj ib lub ntees thiab muaj lub ntxa thiaj li tsim nyog no ces thaum kawg Vam Leej thiaj li txiav txim siab muab ib txoj phuam da dej coj los npog taub hau, puag zoo ib yam li tus neeg uas mob xwb, coj los mus caij tsheb luv me yav tsaus ntuj los mus tsev. Vim hais tias yog caij thaum nruab hnub tsam ntsis ces ho muaj neeg pom los neeg paub, ces lawv ho yuav hais tsis zoo thiab lawv ho yuav nrhiav teeb meem hais tias ua cas coj ib tug neeg tuag caij lawv lub tsheb no ces thiaj li muab puag los mus caij tsheb luv me tsaus ntuj ua tus neeg mob los mus yuav pib, ces nce lub tsheb luv me tsaus ntuj los mus tsev lauj. Ces lawv caij tsheb luv me los mus lauj, los los ib chim ces Vam Leej ib leeg xwb zov zov ntev thiab puag ntev los sab sab ces Vam Leej muab Vam Leej txiv tso zaum zoo zoo ntawd ces muab ib lub tsho coj los khi rau lub rooj zaum ntawd tom qab kom txhob vau, kom zoo ib yam tus neeg ciaj zaum nyob ntawd. Ces tab tom ho muaj ob lub rooj nyob kiag ntawm hauv ntej ho tsis muaj neeg zaum, ces sab sab Vam Leej cia li mus pw rau ntawm ob lub rooj ntawd lawm. Lub niag tsheb luv me ntawd los yog tias tsheb luv me loj loj 45 lub chaw zaum li, tiam sis neeg yeej zaum zaum puv yuav tag li thiab. Vam Leej mus pw ntawd tsaug zog, Vam Leej tsis paub dab tsi li lauj. Ho los txog tom ib nrab ke ces tab tom los mus ntsib Tooj Lem. Tooj Lem yog ib tug neeg uas nyob rau ntawm Vam Leej lawv lub zos thiab, yog ib co Hmoob xwb tsis yog kwv tij. Nyob rau ntawd ces xyov nws mus nws dab tsi los thiab ces nws los lav tsheb tod ces nws los mus nce tsheb luv me ces tsheej tag hmo tsaus ntuj nti nyias pw nyias, nyias tsaug nyias zov zog xwb los ces Tooj Lem los mus ntsia ntsia cas tshuav lub rooj zaum ntawm Vam Leej txiv ib sab ntawd tsis muaj neeg zaum ces Tooj Lem txawm los mus zaum ntawd. Tooj Lem los zaum ntawd cas tsw tsw phem thiab muaj ntsis tsw lwj thiab. Tooj Lem, Ab, yog dab tsi ne, tsw phem luaj. Txawm xav tias niag luv me coob coob no thiab neeg mus mus los no thauj thauj khoom ces ntshe muaj leej twg thauj dab tsi, nqa dab tsi los tsw xwb no ces txawm nyob twj ywm ntawd. Ces Tooj Lem zaum ntawd lauj ces Vam Leej txiv, Vam Leej muab pav nyob zaum li ntawd ces ib ntsis tsheb thawv thawv los ntshe coj coj plab los cas tseem pheej ua pa qi qu qi qu qi qu qi qu thiab ces Tooj Lem txawm xav tias, Ua, niag ntawd ntshe yog tsaug zog es ua qaj thiab xwb no ces nyob nws ntawd xwb ces Tooj Lem nyob ntawd ces Tooj Lem tsaug zog looj hlias me ntsis xwb ces nws ua yog toog ces cas tus ntawd ib sab ntawd mas ntsaj li ntsaj ho ua pa qig qig qug qug li lub li ntawd, tiam sis mas cas thaum tsim dheev los mloog zoo zoo, cas kuj tsis hnov ntsaj dab tsi thiab. Tsheb khiav tsheb tsaus ntuj nti ces neeg tus pw ua qaj li cas los kuj muaj thiab xwb, tsis hnov lub suab ntsaj ntsaj ntawd lawm. Rov qab pw looj hlias, rov qab hnov li qub lauj, hnov li ntawd tag li tej thaum tsaug zog looj hlias mus ces cia li npau suav hais tias tus zaum ntawm ib sab ntawd mas nim nrog nws tham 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 hais txog kev mus ua liaj ua teb mus khwv noj khwv haus thiab yuav mus tim Meskas, tab tom mus Meskas no lauj, es saib Tooj Lem puas nrog mus lauj. Ces Tooj Lem txawm, Ua, nyob teb chaws Meskas xwb kuv los yeej xav mus kawg li thiab na. Yog tias koj paub kev mus coj mus tau ces kuv nrog koj mus thiab tiag no ces nws txawm hais tias, Ua, kuv tab tom mus Meskas tam sim no, yog koj xav mus thiab ces wb mus ua ke na no ces Tooj Lem txawm cia li pom zoo tau los nrog nws mus Meskas no, tiam sis tsim los cas yog npau suav xwb. Ces caij los li ntawd lauj, caij ib chim ces pheej ua yog toog ho hnov ntsaj ntawd ho tsw tsw phem thiab tsw lwj li ntawd. Ib ntsis hnov ntsaj ntsaj, Tooj Lem tsim los cas tsis hnov ntsaj lawm, Tooj Lis txawm diaj diaj lub poj hauv caug hais tias, Puas yog koj ntsaj lawm? No tiam sis cas tib tug txhav qha ho txias txias xwb. Tooj Lis kuj npuaj, tsis yog neeg tuag ho no tiam sis mas tsheb ho tab tom thawv ces tab tom pa qig qhwm qig qhwm no thiab ces Tooj Lis tsawv ua pa ntawd tej zaum ntshe tsis yog neeg tuag, neeg tsaug zog xwb no ces ua los li ntawd lauj, Tooj Lis ces ua fab ua fias ho ua ntxeev ua nphau li ntawd ib hmos caij tsheb li ntawd los mus. Tsheb khiav khiav los ib hmos yuav luag kaj ntug ces los txog kiag ntawm lawv lub zos lauj. Ces Vam Leej mam li sawv los thiab tsheb nres ces Vam Leej thiab Tooj Lis lawv mam li nqis tsheb ntawd, Vam Leej tsaws Vam Leej txiv tuag ntawd nqis ntawd ces Tooj Lis mam li, Au, Vam Leej, koj sav, koj coj koj txiv mus kho nram nroog los los? Vam Leej, Yog los mas. Vam Leej mas hais Tooj Lis tias, Koj mus dab tsi los thiab? Ua, kuv mus yos ua si los xwb os. Vam Leej tias, Koj twb nce tsheb thaum twg na? Ua, kuv nce tsheb puag thaum twb tsis tau txog ib tag hmo los, kuv los zaum ntawm koj txiv ib sab no ib hmos no li. No ces lawv nqis tsheb ces Vam Leej puag Vam Leej txiv nqis tsheb ntawd ces tsheb Nplog lub tsheb los me ntawd khiav mus lawm ces lawv mam sib tham ces mam li tias Vam Leej txiv zoo los cas ho los no ces Vam Leej hais rau Tooj Lis tias, Ub, kuv txiv twb tso peb tseg tau ob hnub no lawm, kuv coj los xwb. No ces Tooj Lis mam li poob siab nthav, Ub yus, cas kuv tej npau suav thiab tej ua ntxeev ua nphau ib hmos na kuv tsis zoo tsaug zog li. Kuv zaum ntawm ib sab no tias yog kuv nrog Vam Leej txiv nrog tus neeg tuag no zaum ib hmos nkaus no xwb lauj. Ces Tooj Lis ntshai lauj, ntshai ces dhau ntawd ces lawv coj Vam Leej txiv coj los mus ua dab ua qhua raws kab lig kev cai tag coj mus zais tag ho Tooj Lis ces cia li zoo ib yam tus neeg vwm li lauj, ntshai li ntshai, ceeb li ceeb lawm xwb ho. Ua npau suav tias Vam Leej txiv los mus hu tas li xwb no ces ntshai ntshai nruab hnub nruab nrig xwb los ntsia ntsia tom tej xwb cia li hais tias, Ua, Vam Leej txiv tuaj lawm no ces khiav nkag hauv tsev li xwb ces lawv ua neeb ua yaig los tsis zoo li ho Vam Leej txiv tuag mus los pheej muaj muaj xyw ces los mus tsa tsa sawv daws tej vaj tej tsev rau ub rau no lauj. Sawv daws mus liaj mus teb los mus qhov twg los pheej pom hem tag li thiab lauj. Ces tseem pheej los hem Tooj Lis tas li thiab lauj. Ces lawv kho kho Tooj Lis tau ib nrab xyoo los tsis zoo li ces Tooj Lis cia li tuag thiab lauj. Thaum Tooj Lis tuag kiag mus thiab ces lawv ob leeg ces ua dab ua xyw loj loj ces niaj hmo tsaus ntuj ntais xwb ces aub tes tom npaum nkaus li uas dab thiab aub yuav sib huas puag pem hauv zos ti qab zos li xwb lauj. Tej hluas nkauj hluas nraug ces yeej tsis muaj peev xwm yuav tuaj mus sib tham sib ntsib li, ho neeg hauv zos los tsaus ntuj kiag tsis muaj twg kab tawm twg li lauj. Mus liaj mus teb los mus ntxov ntxov los yeej ntsib tag li xwb ces mus lig lig rov qab los ntxov ntxov xwb. Cov mus teb los leej twg ib nyuag lig zog xwb ces los yog mus ntxov zog ces ntsib av puag tom tej kev co ntoo los cuam pob zeb tom tej kev lawm li li lauj. Ho mus puag tom tej kev deb deb tej los ntsia puag tim ntej puag tim ub ntsia puag tim qab los yeej pheej pom ob tug tuag ntawd taug kev tag li thiab lauj. Ces zej zos ces tus twg tus ntshai tsis pom qab yuav ua zaj twg tag nrho li. Thaum zoo li no ces ua si los hem hem neeg thiab los mus ua li ntawd ces zej zos ntshai ntshai, zej zos ua neeb ua yaig ua npaum li cas los tiv thaiv tsis laib li ces thaum kawg ces lawv lub zos ntawd khiav tawg tag mus nyob rau lwm lub zos ces cia lub zos ntawd ua ib lub zos dab hem neeg lawm xwb ces yeej tsis muaj leej twg kam tuaj mus zaj ntawd kiag li. Leej twg cov paub ces yeej tsis kam mus hla ze li, tsuas yog cov tsis paub thiaj li pheej tuaj mus dhau, tiam sis mas tuaj mus thaum twg ces yeej ntsib tag li li xwb. Vim hais tias Tooj Lem thiab Vam Leej Txiv lawv ua ob tug dab los mus nyob rau cheeb tsam ntawm lub zos ntawd ces hem neeg tag li xwb ces kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus ntshai kawg nkaus uas tib neeg mas cav nroo nres mus rau txhua txhia qhov chaw. Ces zaj no los xaus li no lawm xwb, peb mam li sib cog mloog zaj txuas mus ntxiv tom ntej no uas yuav tawm sai sai no. Yog hais tias koj tsis tau nias tiv tam kuv los ho pab nias tiv tam kuv ua dej siab rau kuv thiab kuv like rau kuv. Peb mam li sib cog los mloog zaj tom ntej no ua ke dua. Ua tsaug ntau.